Tunia Pathen thu isei kit ding u ahile, amasa isei ban u isei diu ahin. Houbung thu kihilna isei u ahin. Hiche Bible simna, ti chu theological college joh a isei ahile hiche ecclesiology akitin, hiche chu study about church ahin. Houbung mi ihi vanga chu, houbung hi ipi ham ti hi phatah a ihet lou thei ahi na. Chujeh chu, houbung thu hi isei kit u ahin. Kum masa jong chun khatvei nasei u ahitan, hiche lai chun mi itam behseh hih uvin. Hijeh chun avel a isei kit u ahin. Tunia hi isei ban u, iban isei diu ahin. Amasapen a isei u chu ahile introduction phatna chu inasei u ahin. Houbung hile hilou ho inasei u ahin. Hiche ho lah a chun mega church chu member tamtah tah kikhopna ho ahin. Chutah le para church jong isei uvin. Hiche ho chu houbung chet hilou, houbung toh kilou. Houbung in abol bol bol Christian organization a um ho hi para church ahi itiuvin. Ahile, eihon isei pen u chu ahile, iumna a local mun khat na local church tiu te na. Hichea chu mun khat beh a hi member ihi ding, hichea chu ikaikhom ding u, regular tah a ikai ding u. Hichea chu houbung kivaipohna le houbung hindan a phatah a ihin diu ahi ti chu isei u ahi. Tuni hin isei, abana isei u chu, ga kivel sei kit le, houbung hilchetna isei uvin, houbung chu ipi ham ti isei u chu, houbung hilou ho isei uvin, houbung chu Israel ahipon, ti ho isei uvin, houbung chu lenggam, kingdom iti tiu jong ahipoi, ahivangin houbung hiche lenggam sunga chu um ahi, ti ho chu inasei uvin. Chutah le, houbung chu Pathen in mystery a ana koi ahin, houbung chu Pathen in akoudoh ho ahin, chule houbung chu Christa tipum ahi, ti chu inasei tauve. Tunia hi athum chenna dinga hi isei ding u chu, the purpose of the church. Ahilouva ahile, the goal of the church. Chuchu eipauvin ga ki frame toh le, ipi jeh a houbung hi um ham, ipi bolna dinga houbung hi ikai u ham na. Tu Sunday ni chun BICC Common Area kana sei in. Ahile, hichea kana sei bana chun khat eiho het dingin jong ga kisei kit le. Kum ijat khat che nung chun Bangalore la hin amin jong seida tang kating. Mi khat officer khat hi ahungin. Ama hin KWS a kai louva, houbung dang bol ho hi ahetthem thei mong mong lou ahi. Ipi ti ahetthem thei lou ham itile, aman ahet chu KWS um a, houbung kanei e tia um ho hi, ama lennai a business kibolna a agel ahi na. Lekha them tah ahi jeh chun, articles ahin jih jin, article chu vena la hoi a hoi thei chu. A title di khu mi lunglutna tah title khat ahin koi a. Ipi ahin sei got tado tai ga sim ahile. Hung dai na in tin, alai lang chun pha phat le. Hitia houbung bol ho hi ahin dem ji chu. Hiche pa chu khatvei phatah a houpi di kagel thim chu, hiche pa hin ahetthem lou in. Kiseipi le pha di le ti kagel, kagel gel le. Achubang sia, ahidem lai tah chu ready lou di chu na, ithusei di chu. Min lou lai di hijeh a chu. Um um le lou phat hung phatante kata kakoi koi le. Ju neh hat behseh jengin. Achai chaina lang chun umna di jong hethei lou dan diuvin aumdoh in. Alungdon phat le, alungdon phat chun pastor khat mama hin ana kithopi jin. Hichea pat chun houbung bol ho adem chong atan. Ahile chomkhat jouvin apotdoh tan. Thu kajah kit le, atuhin athidoh tai ti na. Hichea kasei nom chu ama chun, hiche houbung ibol u hi ahetkhel hi chu. In langa jong khu, Bangalore la pastor kahi tia le, KWS na kahi ham ta kakai poi ti le, achom a imu jeng u chu na. Katoh jia, nangho hin, keiho, houbung bol ho hi terrorist dan a nei gel u ahi kati. Mun khat kana thu kasei phat. Masanga chu ima kasei da da in, tua vang kakisei di tai ta. Pathen thu kasei masa la kan pat ji chu chu. Hoitan gel tau ta, minu te ho kan cho masa ji chu. Minu te ho Pathen gel tau, keiho hi terrorist dan nei gel u. Hilou ahi. Khopi sunga khu, keihon kaboipi ho khu, nachate ho hi chu la kati chu na. Taona kagamanpi ho, Pathen thu kei nachate ho chu la, ahile hiche la chu nang chate chu najao kha le, nakipa lou diu hong kati. Ihi ngu na hiu na anti tau chu. Anu ho la um talou va, Keiho, nangho chate ho ma kaboipi chu, phaten gel to sel a chun loan ipe diu ahi kati. Ahi ngu ni pa, pa, na sei sei le. Hiche chu, hichu le, ipi wala chu, ipi helou va chu namo sei sei jiuva, terrorist a nei mu ham kati chu na. Khatvei jong, KWS Malaysia, naote ho khat in, in phone na kakihou nan kasei khatan. Aja khalou ho ni hin sei kit lang. Malaysia, KWS khu, nahon nahet lou diu hin. Hapana kapan hi chu kei adih tah sei a chu. Atamjo, hilanga pana, lasa ho hi tahtah, thusei a che ho jouse kin ticket kakah hi chu. No, nahet lou, amaho jong ahet lou diu ahi. Ticket kakahpi jia, abang kakah khel jong um jia. Boi kei jiu ahi. Hiche kakah khel ho lah a chu numei khat le pasal khat ahin. Khat chu, pasal Evans Nehla le hin Macau a che a chu ticket kabook khel a dollar 300 leu loi. Khat chu hile nungah Lunngaineng ahin. Iti kabol kit a kana bol khel a maman ticket ana kithah book kit ahin na mun khat a pat na. Nasa kei jin. Heu kin hin kiboipi, kin hin kibol tange ti chu nasa kasa ahi na. Numei gum kasa ahi chu mi gum tah ahi kati chu. Adang khat hile hung kap ding ta chu, i kati ding ta, ti ding chu, ahivang ama chun. Heu keiman hin kibol tange. Amun a pat hin ati chu, oh, very good kati na. Ticket, jan ho kin kei through a kana kah jiu ahin. Hilang ho, hapana ka hi chu, eimi ahi jeh a chu na. Phaten hung um uvin kati a ta chu kabol e. Ale, hilai a hi, kikai lou jeh a chu, achom dan a min eimu chu chu hilou chu. Ami ho joh hi ngailut ding jeh a, amin hi thu chom hi chu na. Eiho hi amin a boi hiu chu, tahsa jong lhagao jong. Amin a boi hi toh. Ama hi kasopi ahi tilou chu, eini min khat, eini dei khat na chu hilou va ahile, achom dan a kigel jing hithei lou. Chujeh a chu, eimite hin, amihem joh ingailu pouvin, amin bou ingailu uve kati. Na, dih nasah uva. Dih jeh min gel hi jong le chun dih thotho. Chua chu hichu chu kan sei ta chu ama koma. Ama chu nan sei chu. Minthang ahin amin chu Kol lang ho ahin. Oi pu, nangho Bangalore khopi a chu eimi nungah ho, Negro ho toh kivop um e, ati chu. Ipi toh nasei mo Thang kati le, thu kaja jia, India langa city a ho hi Negro ho toh kivop um e ti va. Kei hin, akijen sei le chin ba ei langa meiche kithei le phante kati chu. Um mai thei chu kati chu. Na, um mai thei kati chu. Ahivanga keiho umna hi kamu kha lou kati chu. Ajeh chu keiho hi jana va kahiuvin pung khat pung ni a jong city a kium ji hin kamu kha be pon. Khatvei vei chu vang chu gari a kipo khat le ni chu kaga mu ji ahivangin, Negro ho lam chu kahe kha e, kati chu. Delhi lang Mumbai langa kho sei sei u chu tu, kei chu ihi mai thei chu kati kit chu na. Um ve ta kati chu. Bangalore lam vang hi chu chu um lou tabang e kati. Ajeh chu nahe na kati chu. Ei langa meiche kithei le kati jeh chu na. Kahet lou ta, ajeh chu keiho pastor le jeh lam khat in, kamaran che uva, houbung kabol uva, imi isate ho kaboipi uva chu chu lhom ahi. Dih mai thei chu na ta, dih tahbeh ahi chu kati chu. Dih tahbeh ahi kati chu. Hita chu kana gel be lou, kana gel kha lou tabang ahivang, kakihon pen a kagel chu, chu chu ahi dinga katahsan chu kei jong na. Hilou mo. Pastor Rijam khat in, amun mun a houbung kibol hita, imi isa kiboipi chu, mun dang sanga chu thang kha be chu phat jo ngai chu la hilou a. Chu chu hilou va ahile chun, akilolhing lou ma hi ta chu. Chujeh chu kei langa meiche kakithei ahi kati. Cha cha ma chu, agel chu kahei, kaheipi ahi na. Dih asah jep ding ta chu. Ale, hiche ho chu ipi a kahin sei em tile, ipi jeh a khopi sunga hi houbung ibol u ham. Mi khat MTh sim khat hung kit ta chu, eimi khat, sai sa MTh sung sim chu. Ama hin, thesis ajihna dinga hi, a topic chu, jinei lou ho, nungah gol ho, living together ho hi, a case study abol chu. Ale ei pastor ihi jeh a chu, nungah gollhang ho tamtah hete in ti ta kei koma hi interview bol a hung hi chu ama hi. Aloipa toh hung hon chu. Ale hung hon a hi, iji thesis jih ding pa in doh ta chu. Pastor pu, kihouna ding ho chu, i pat ding ta, henge pan ta te kati. Keima ipi be, imacha kihouna jong kanei lou aman. Hiche chu kadoh jong kasei lou chu. kahung lhunna pen chu le living together thu ho hi kahet nom jeh chu, nang pastor nahin, houbung member ho jong um maithei, ahilou um hijongle mi natohkhah maithei in, hiche ho chu case study bol a hung kahi. Ahile, hung tang ahile, kihou tah ten ta, kakihoupi ta chu. Aman first question eidoh chu, ipi tile city sunga hi eimi ho lah a houbung nabol ham? Kei chu kakipah kit hita chu. Koima chan hitia eidong khalou, mi seiset ji bep he u na. Ipi jeh a nabol ham o ti mi umlou chu. Eidong le phatah a kasei da, kei kalou chan a min phatah a eidoh lou le kasei ji lou chu. Chujeh chun kijan in eidoh chu. Koiman eidong kha pon ta, kakhut kan lhi ta chu. Na. Ipi jeh a Bangalore sunga eimi lah a church kabol ham? Eimi ho chun, isei chu church nabol nom le kal ho lah a bol tang eitiuvin. Kal ho toh kakivop le, namite ho aphalou tame, namite ho lah a bol iti kit uvin na. Hijeh chun ken ipi jeh a eimi lah a church hi khosa ham ta kan lhit ta chu na. Eiho hi kati chu, ichonna mong mong hi insunga kivetkolna nei u na. Abana houbung sunga jong kivetkolna nei u, abana khosunga jong kivetkolna nei u. Hichanga chu mi phalou khat jong chu kipha ji ahi kati chu, hichu ichon phat lou va le min dan pu a na, discipline a ikoi le, anop lou jeh a chu, houbung lamkai ho mu dinga chu aphalou khat jong chu kisel a, kipha ham ham. Na. Hichang thum in ajo lou sese ho chu, thingnoi mi hon abolchah kit le. Dan li tah a kicontrol na um ahin, in langa chu aphalou khat jong chu, ahi dan a na kium thei. Ahivanga city hung phat le, hiche ho jouse chu kichai kei ahi kati chu. Na, bei kei. Inu le ipa nin mu pha talou, chutah le, ihoubung sung in jong, ihoubung hon iti tam hethei talou, ikho haosa in ilon ji hethei talou, thingnoi mi ho chan in jong alon ji helou. Ahile ipi chu aphetna ding um ta. Hichea kamudoh sun sun chu Pathen thu ahi kati. Na. Chua chu kami kasa ho. Pathen thu phatah a ikhen theina dinga kamudoh sun chu Pathen thu ahi ti kahet jeh a, eimi lah a houbung kabol ahi kati le. Aloipa hunga hung chibai. Asopui tamang chu kata kha be a, ahi mong mong e tai hung chibai. Chuchu chu la. Tunia isei ding u, ipi jeh a houbung ibol ham ti chu, hiche ho chu hichu la na. Hilou. Kimo bol lou pi chu la. Mi khat pa kasei banga chu business, sum muna dinga kibol hilou, chuche chu kadonbutna chu, sum mu ding tile business kha kibol le kichai chu. Achom chom bol la la chu, hiche ho chu hi e kati chu na. Sum mu ma la a. Kei dia dia kajinu na toh a toh kha lou be kha toh a, insunga sum amu mu ho ma nei la cha kei ni la chu Pathen na katoh ahi bouvin. Sum muna ding hile ahi hi be kati chu na. A kei dia dia chu midang khat mun khat a min sponsor in bol ding jong gel jong kagel lou, kalung jong lut lou, Bible toh jong kitoh jama jong kagel, kaha gel lou, hol jong kahol lou. Chujeh a naote ho mi khat le ni hung jiuva, sponsor nanei lou lai hata kanei e. Nahol lou hata kahol e. Hol tong o ati jiuva. Aholna ding jong kahe, kalung jong lut e kati ji. Chua chu, gollhang khat in, Pastor pu, Pathen na min, Pathen natonga akhangtou louva kihe ho hi khatna a mimo le nina akitah ahi tiu chu la, dina sahna ahi hung ti chu. Namo seisei vang chun dih ding ahi kati. A mimo jep jong kihin tin, akitah jong kihi ding ahi kati. Na. Ivetna le chu isit thim hi ding ahi jana. Chua chu hung sei chu. Ahi chu mi khat in naote khat in jong, He o Bangalore la kum ijat Pathen natong ta navaicha sam e iti jeh a chu. Eiho hin Pathen natong ho, alolhing ho hi, kal nanei ta a, in nanga hita, houin nahong hita ti ho hi measurement ahilou chu. Hiche ho chu khatcha chu. Iti sei ta. Ministry khantouna chu, hiche ho chu priority a koi ding hilou chu na. Khat in sei nge hettheina diuvin. Tuchan a hi, houbung in building project bol ute kati kha e. Naja kha lou piu na. Nei jong inei lou piu na. Khat la chun gel le chun, Pastor Paicho hi ahet pha lou khat ahi nati mai chu. Khom khat chun hung tilkhou kit chu. Langa ho jong hon building project tua khu, Pathen na kha kisah doh ta, eiho jong ibol ma phai lou ha ti chu. Bol jong bol thei chu kati a ban kasei kit lou chu. Eihon chu ho chu ithupi sah uva, ahivanga Pathen natonga minthang tah khat in hitia eisei chu. Hiti chan kahetna, nakam sunga patna building project ajat naseidoh kha lou hi kapahchai ti chu. Eiho Pathen natoh mudan toh kikhel chu na. Hilou ham? Chu chu akideilou hilou pi chu. Priority hilou kati chu. Chea chu kiha seilou chu. Chea chu priority ho chacha hi kisei masa hi chu. Hilou ham? Chuchu ipi ham Pathen thu chu la. Ihinkho man ni dan kisei chu la. Chuchu priority chu. Meitei ten gal a eibol kon cha khat u February lha a Imphal a kasei chu. Houin sa ikiteh uvin a crore crore a houin isa uvin. Chu hi nikhat nile idou jou lou diu ahi kati chu. Hichea thu kaseina chu building hilou chu, ana la nalmo chu, chi sanga inalmo jep nalai. Hiche hoi bep seu kasa ahi kati chu. Tai houin u hi. Amaho chun sah dinga kigong tuh suh ta chu ahi chu na. Ajeh chu hiche hi kisuse jongle lai nahi ve ta kati chu. Hiche tabang hi sah ding tilou hen, cheng khat khat natoh jongle isah doh ding hiche tabang hi na. A building a kiteh ding ahipon, ikikhop theina ding chu mi atam le themkhat len jep a sah ding, asatna ahile, adam hung theina ding khat kikoi a, adam le kolkha theina ding kisem a, chuchu pha bep se hin. A crore, a crore lutna building tamtah neiya, houin sa ikiteh u hi phapoi kati le. February hi chu, May a kihal chat. Ama chu halai net hi ve ta, adang ho vang chu lai net deu ta chu. A crore crore a nasa ho chu na. Ahi chu tahsa thil ho chu, jan khat kah a mang thei ho a chu eihon invest tamtah ibol jiu chu. Amang theilou pen ding mihem a invest pa hi thupi jo. Hiche mi tamtah in agel lou chu. Na, pastor hon jong, Pathen natong hon jong, houbung mi hon jong gel lou chu. Kaloipa Brazil a pa chu hitia asei chu. Brazil lang a in houin len tahtah kanei uvin, mi jong tamtah tah, sun jong tamtah tah kanei uvin, atamjo hin mission man kanei lou jeh uvin, kum seh le, hilai a electric bulb kikoi pa hi khel ding, fan kitona hi khel ding, hiche kitona khel ding bou chu kalung uva aume ti chu. Hiche sang chun langa mission a hin thot nung lang a, Pathen a tamtah kitong doh ding ti, dih hi chu lou na. Chujeh chu, houbung khat in a mission mind neilou chu, ipi ham, dead church tabang a kisei. Ahile hiche hin, ipi jeh a houbung kibol ham ti hi, ihin sim diu chu na. Kimo bol bol hilou chu. Kasei jing kei tan, eihon houbung ibol u hi, min abol man man a, eihon chu group khat hita kibol in gel hih beu vin kati chu. Hiche ding chu ahi thotho ding ahile ngah da ve ding chu, nomtah a kitou ding chu la. Ikai nung nung na kai a na, boina ho jouse, boina kati chu, ilungthim gihna ho, chutah le burden nei ho, iphat, iji icha toh phat iman khom theilou ho, iban le la nomtah um thei ding chu la. Ahivanga aphachom teitei ding khat a kigel ahi jeh chu na. Houbung a ibol u hi, ama jong abol, ama jong abol, eiho jong khat neo titi hilou pi chu. Tua isei ho purpose dihtah chu ihetdoh uva, hichea chu Pathen toh ikhen lou mong toh ikhen theina diu va kigel a, houbung kibol hi chu adihtah chu. Chua chun hung kai phat le haimil hita. Adang hi compare hita. Hiche jong hi hoilou, keyboard jong hoi talou pi la, chu jong hoi talou tin chu chu bol hita. Ahoi poi nati le khat hin chu ta kholou pi chu na. Atahbeh kasei chu. Khat hin chon lang donate hung bol ta. Ahivangin nahung donate le namin hin jih hita. Chuchu ichepi lou chu. Eiho chun donated by ta imin iga jih ding dei u chu. No, chu va hi no. Lou pi na, pha chu. Houbung a thil present ibol le imin jih ngailou, min jih lou va pi. Khat jong kasei ta chu na chu. Hichun hiche ho pum chun tuni hin. Hiche tunia i topic a um ding a isei pa chun lut u te. Ipi jeh a houbung kibol ham tile, amasapen a hi Pathen houna dinga ibol ahi. We plant a church to worship a living God. Na. Pathen hou hi poimo ahi. John bung 4 chang 23 le 24 na chu hitin asei jin ahi. Amavang phat ahung lhung e, tu hi ahi, chuteng le ahou tahbeh hon, Pa chu lhagao le thutah a ahou ding u ahi. Ijeh inem itile, Pa chun chutabang ho bou chu ahou dinga ahol ahi. Chang 24. Pathen chu lhagao ahi, chule ahouten lhagao le thutah a ahou ding mong ahi, ati. Pathen thu simna Pathen phatthei boh piu hen lang. Hiche hi Pakai Jesu le Samaria numeinu kihouna hin, ahile hichea kona ilahdoh nom u chu, Pathen in ahou tahbeh ahol e ti chu, mo ahou hou hilou chu. Chujeh chu tunia igel ding chu, nang hi, kei hi, Pathen hou tahbeh pa chu kahi nam ti chu ikigel u ngai chu na. Mi hou in ache mana kache. Asuhsah jong lou, Pathen hou tahtah jong hilou. Ihi khah le chu, avangse hi ding chu na. Ajeh chu Pathen in hitobang ho chu ahol hilou chu, ahou tahbeh ho. Kasei jing kei bangin hin sei kit leng, Pathen hi phatah a ihou uva ahile, ihinkho transform hi chu. Pathen kihou hou jing, ihinkho transform um theilou chu, ahou tahbeh lou chu na. Ahou khel ham, ahou tahbeh lou hi kiti chu. Ipi jeh a hou in ikai kai, ihinkho kisem thahna ding chu la. Houin a nahung hung jing. Nachonna dihlou khat la ngatheilou. Anang jong ichom jong hilou nahi jing le nahou dihlou chu. Na, mi kijat jeh sanga le eima kigel ding chu. Vei ijat, ahilouva le, kum ijat Pathen nahou hitam, hung kiti uva le, kum 10, 20, 30 hitai ti mai ti chu. Ahile, ipi nahinkho a, nakhantou be na, nakikhelna namu a tile. Angai ngo kahi. Ningkum a chu, Kamanali a church a whiteboard a kajih chu. Pathen nahouna hi kum ijat hitam? A question chu. 0 to 5, 6 to 10, 11 to 15, 16 to 20, 20 above hi kajih ahile. Koimacha chu kum 10 noi lang sei umlou chu, ahung kai jouse chu. Ahile phai. Kum 10 chunglang Pathen hou ngen chang hitauvin, ahile tuna hi ipi ipi nahet tam? Na testimony nasei thei tam? Ahile mi khat random tah in hin kou leng kating, hilang gam a, i mission field uva, Andaman Nicobar Island gam a, taopi diu me hung taopi u tin kating, chapang jong khat chu nahin kou leng, natao thei nare kati chu na. Ha, pastor pu katao thei hin tile chun, jachat um hilou, kum 10 Pathen hou ta taona kijat mang theilou chu, itin nahou ham ti ding ta chu. Hilou ham. Hichu kigel u ngai chu na. Hiche chu, ikhantou theina chu houbung kibol hijeh a, nakhantoupi lou uva ahile, nang min mo hi ding ta chu. Ahile Pathen hou hi, Greek pao thucheng thum aum in, khatna chu proskuneo kitin. Hiche chu ipi ham itile chun, bohkhup ding, Pathen hi hou ding na, kijam lha leuva, jana neitah a hou ati chu. Abana chun sebomai atin, sebomai chu ipi ham itile chun, respect tah a, Pathen maichang chu phatah a vet keu va, amani ipi asei ding ham na, chu vet chu sebomai kiti chu Greek pao. Athumna chu hikit le latreia kiti ve ta. Latreia chu ipi ham itile chun, jana neitah le thanom tah a ama sepa bol na, service bol. Hicheng thum chu ga gom khom leu hen. Bohkhup a um toh, hoitah a ama vet jang kei toh, service bol ho chu. Hiche chu kop, hiche chu Pathen hou kiti chu. Pathen hou a ihung teng le, houin chu hilouvin, ihoupa chu respect bol chu. Na. Mi bou khat khu houin a hung ahile, ahung lhun a pat in tohna semin pang ve toh. Toh, toh jeng kiti ahi, Pathen Lhagao Theng umlou chu. Hiche kasei khel le, ingaidam uvin tin ahivanga, kei ka convince ahi jeh a chu kasei ahin. Eiho lah a, atohse kei ho hi na, amin jong seida taute. Amaho hi, hiche pa tah khu, lhagao lama ahat tave kiti namu kha uve, kei kamu kha lou lai chu. Aseidoh jouse u tohna nuina hi je. Eiho jong hi kisuhtoh ahile, kidei kitoh a, duda sei khun a iha bol jiuva chu khat le khat kitilkhou toh ibol theilou chu. Mi khat Pathen kikhom a hung ahile, aphatave nakikhop chu ti sanga, kate nakisem tai ta, evangelist nakisoi ta. Kit phat le chin um talou chu la na, aloi amin, ahin ti chu, ahin dei thang jeh a chu na. Hiche ho tabang lah chu Pathen Lhagao Theng in ipi ham na atoh, na tah hi um be ji lou. Chuche chu Pathen ihou phat le respect tah a, nuilou be ding kati lou pi chu na. Thutah ngai chu. Khat le khat kakijen to ho hi ibol nom ngai chu. Ale abana chun, hiche chu worship umdan Greek pao a hin. Tuin lam chom chom a Pathen ihou theina Pathen kihou dan ho ga ve utin. Different ways of worship na, lam chom chom a, Pathen u thin ho chu khatna. Offer God your whole self. Chuchu eipao a chu, nangma natahsa pumpi hi Pathen a katdoh in, katdoh hi chu na. Chuchu Pathen hou chu. Hoiya kimu ham itile, Rom bung 12na a kimu e. Rom bung 12na chu ipi ti kisei ham itile, chang 1na chun, chuti ahijeh chun, sopite, Pathen lungset vang hin, nati pumpiu chu lunglhen thengtah gan kihinglha a bangin Pathen lah thei dol tah in, Pathen a kipeuvin tia kahil nahiuve. Hichu nalung uva lhagao a nahounau ahi. Hilaiya Bible chang in asei hi, ipi ham iti ahile chun, Pathen ihounauva hi tahsa pumpiu hi lunglhen thengtah gan kihinglha banga khu Pathen a katdoh ding ti chu. Lunglhen thengtah gan kihinglha chu ipi ham itile, Israel ten Old Testament lai Pathen ahounau hiche picture la chu kisei ahin. Lhatdoh nikho ni le khun, gancha ni hi kikai a, khat chu kithat a, khat chu ichonset jouse chun achunga transfer hitai ti kibol a, hiche chu lunglhen a kilha mang hi chu. Na, gan kihinglha ti chu. Mi hattah khat in aga kai mang kei a, gamlapi tah a aga koi kei, hung kinungle talou dinga aga lha mang ti chu. Hiche chu lunglhen thengtah gan kihinglha kiti chu hi chu. Ahile hiche tabanga chu Sam jipa in asei chu, Sam number 103na chu. Nisoh a pat a nilhum a kigamlat bangin, isukhelnau Pathen in gamlat a ana tolmang tai ti chu na. Hiche ho toh kilete na kisei chu. Ahile hiche va eihon ibol ding a, hiche tahsa hi kithat lou lai, ahingpa hi Pathen a dinga bou a ikatdoh diu chu aseina hi chu. Adang a dinga chance umlou. Itahsa iti pumpi jouse, ihoina, ibol theina, chu jouse Pathen a dinga bou a katdoh khu, lunglhen thengtah gan kihinglha banga, Pathen a dinga lunglhen thengtah itahsa kipehdoh ahi ti chu. Chuja stewardship kisimna a chu, itahsau hi Pathen a ahijeh chun, aneipa tilou midang in thu aneilou ahi ti chu na. Eima jong inop nop a kibol theilou chu, Pathen adeidan tah chu keptup ding ti chu, steward bol ding, chintup ding. Chuja solchah Paul in Corinth mi ho koma asei chu, nangho chu man kipeh a kichon nahitah jeh u chun, natahsa chu Pathen choi-at in ti chu. Itahsa tah a Pathen hou, Pathen choi-at hi Pathen deitah, spiritual act of worship ati chu English a chu na. Pathen houna lah a sangtah, sangpen ahi ti ding tah chu. Chonset bolna ding le adang dang a dinga mun um talou. Pathen in amanchah thei dinga ikhut ho, ikeng ho, hiche jouse gamanchah chu, hiche chu spiritual act of worship. Thupi dan chu na. Hita chu Pathen hou ngai chu. Bible College a koi ja pu chun, natahsa hi Pathen a ahijeh in, koiman anop nop a tohkhah theilou ding ahi. Nal kasah chu. Kei tahsa jong hi nanop nop a natohkhah, nang midang anop nop a natohkhah theilou ding ahi. Amahon phalna napeh lou vale ti chu na. Ahile phalna pe ding chu kham tile aneipa hi chu Pathen hi chu na. Ahi chu jeh a tattoo e, ipi e, khati e, aduda e, kibol ho khu kiha appreciate lou chu na. Jemhoi vang chu jemhoi ding chu Pathen in theng ahi jeh chu. Numei ho kapachat jeh ahi, phatah a hung kisem jiu khu kapachat chu na. Khatvei jong kasei tan. Asam jong hoitah in po ding u, mainu jat chu chun kinu ding u, akao leu lou khu hilou na. Ahoina ding tah hung kiu khu. Appreciate kabol chu na. As pastor hina. Kisem jep ma hung ho chu. Natahsa phatah a nasuhtheng chun Pathen jong kipah ding chu. Amavang, lipstick jong chu apal thei chan a, kajal jong chu avom thei chan a, hi vang le chu jat chom jep ding hi jana. Chuchu hilouvin, ahidol bep chan nabol a ahile, min jong napachat, Pathen jong kipah ding hi kaginchat na. Pasal ho eicho chu umlou chu. Pasal ho tuni nahung uva sam pot ijat nom ve kiti le la nalmo behseh in tin na. Pasal ho sam pot jong kibol ngap lou chu, kanui a hung le kichai. Ahi chu achom jeh a chu na, holou chu. Numei ho vang hi atahsa hi phatah a kel hi, chilanga hi pachat in chu. Ei chu Pathen a hi jeh a chu, hoitah a kel bol chu pha chu na. Chua chu itahsa tah a Pathen lah thei lou tah a, Pathen a pe hi, hiche lhagao a Pathen ihounau ahi. Anina, offer God your praise. Pathen ivahchoina hi, Pathen vahchoina neipa hi Pathen koma katdoh ding chu. Na, chuchu ipi kimu ham tile Hebrai bung 13. Chang 15 na a kimun. Hitin asei. Chuti ahijeh chun amavangin vahchoina kithoina chu Pathen henga lha jing u hite. Hichu ama min phondohna muh ho ga ahi, ti chu na, hiche muh hi. English a chu ipi ti sem tile chun, "Therefore, by him let us continually offer the sacrifice of praise to God, that is the fruit of our lips, giving thanks to his name." Na. Pathen vahchoina praise kiti hi Pathen houna khat hi chu. Pakai aphai, iga ti ho na. Seihah saisah ji vang ma chu na. Pakai aphai, chutah le, Pathen nang kahin vahchoi je, tia isei ho hi, Pathen ihounau hi chu. Solchah Paul in Philippi mite henga chu, nakam sung uva konin thuphalou pot hih beh hen, ati chu. Tuhin nupi ho ga kigel u te, nupi ho ga mopoh sah jeng u te. Nikhat sunga nathoa pat na imut chan a hi, nakam a thu hung potdoh hi, thuse le thupha hi hoi jo atam e. Nupi ho iga ngoh uvin, nupi ho boi lou na. Amaho chu iga le kilom jep jep chu se. Reverend Solal in, nupi ho, eimi nupi ho umchan asei chu di kasa chu. Nupi ho jong hi athoa pat na phun u ati khu naja kha diu chu la na. Thu ngan the diu. Hey, naboncha in nomtah in imu vo, sapte, keima nasoh nom e, jouse bol to nang kati hung kithou da mi nate ta, athoa pat na phun nahi ve ti chu na. Mi na ha toh chu phun se jep na chu, i chu, ana toh toh ahi jeh chu. Ahivang a isei nom chu, ikam sunga kona thu hung doh ho hi, English a sei chun, "Let not corrupt communication proceed out of your mouth," ati chu na. Mi ni kisuhto le, midang khat, ipi abol, aso ji tai ti tai. Post mortem abol ji ti tai na. Chujeh chu ikam sunga hi thupha potna, Pathen thangvahna pot ding pa jong hi Pathen houna khat chu. Igeldoh ji lou chu na. Akhutia le chun hiche kam sunga kona chu atheng lou lou ihet lutna pat na Pathen hin vahchoi ding jong chu kilom lou hijeh chu ngahdoh chu pha ding dan chu. Lip sacrifice na. Abana chun ipi ham itile, offer God your material resources. Aban chu hin chang 16 na chu hin. Hebrai bung 13 chang 16. Ahin phatna bol le thilpeh phala, ati chu. Eihon, inei igou ho, midang khat koma, i material resources ho, igapeh ho jong hi, Pathen houna lah a khat ana hi dan chu eihon gel lou na. Nahon sunga maiga chu, chipi a hoi tave, hilanga amaho jong gapeh nge ta, nagapeh ho bang khu, Pathen nahouna khat ana hi dan chu. Eihon nakiha gel lou chu na. Sunday ni jong chun kasei in, hin sei kit ta ding e. Eiho hi, ihina momo hoi tan na ngai vo. Insunga hi thil keu khat hi inei ja, ikhel nom phat le, maybe sofa ham, ipi ham khat na. Washing machine ham, fridge ham kahepoi. Chia lui thim tan kikhel ho in ti phat le ipi bol jiu te. Hiche chu lhom, man lhom jama ga kijoh ding. Asum chu be a thah kichoh ding. Hiche chu eiho ahi chu la na. Ka hinkhoa mi khat thupi kasah khat in seilang ama hin. A insunga anei agou ho thil khat hi akhel nom phat le athah akichoh a. Aluipa chu amamo ti chu apoimo. Those who are in need of that. Na. Ahivanga kichoh jou lou ho chu apeh chu. Kei jong thil jong eipeh doh kha chu. Ji kanei tila, kajinu toh hinkho kaman hon lai, chakana kagenthei hon chu na. Hichea chu thil jong eipeh doh hon chu. Phone in bol tin, Andrew, tin, chi kanei e, nadei le hung kila o. Khat chu tua in a um hiche sofa ti diu ham, jam khat, thing na, asan khu chu. Blessing pen masa eipeh u ta chu. Ale, abol kichi pi abol a mi tia le chun, ka kilahna dinga chu kahin put thei lou jeh a chu na. Gari a pu ngai chu. Hiche gari a kapuhna ding man chu ipi pi kit chu. Thupi kasah na. Ama hin thil khat hi athah nei phat le joh kiti abol lou chu, anei ho, anei lou ho, ala akit adei ho, ahol a pi chu. Pathen ahouna ahi chu chu. Eihon mi thilpeh ding kigel mong mong ji lou chu. Ga joh ding, themkhat beh a, na aman ga lah ding. A nang Pathen phattheibohna la, athah nanei jou uva ahile, anei nang, nasopi khat, ga kiseilut le. Houbung a kaikhompi ho khat, anei jou lou khat chu, free a naga pe chu pha chu la hilou ham. Hiche hi ina geldoh lou, ibol kha lou, tua pat a ibol diu ta chu na. Hiche hi ken kapoimo tapoi, apoimo na um uva ahile, hiche hi kilah uvo ti chu, ti di chu. Hiche chu Pathen houte dinga chondan hoi ti, jeh chu lai sei chu. Na material resources ho chu offer, Pathen koma offer bol in kiti, adang hilou pi chu la na. Pathen la kimu theilou, kipe theilou hijeh chu, Pathen ho le midang ho ipeh chu hichu. Achaina, offer God service to others. Bible chu hilai chang mama chang 16 na chu. Let us not neglect doing good and sharing, for which such sacrifice God is pleasing na. Hiche ho tobanga midang ho jong serving nabol a chun Pathen chu akipah lheh ji. Iti sei ta. Ahin phatna bol le thilpeh phala kihom dila thilbol chu sumil lou jen un. Ijeh inem itile, chutobang kithoina tina lai ahi. Chutobang kithoina chunga chun Pathen alunglhai behseh jin ahi. Lunglhai behseh kiti chu thanom um chu la na. Itohkhompi khat serving kabol na. Hiche kasei phat le, eiho tamtah hin service jing kabol, lhung katheh hi, soh ho natoh dan a igel a ibol nom ji lou chu. Ama vang chu amun chun pun nave ta. Pathen ihouna mun a chu nahung phat le, bol ding ipi um am ti gel ta ngo na, chong chu Pathen houna khat chu. Pa chunga sei jing kei ji, hilai hi kikhen phat nung le, ama na theh ji pachat nung in na. Theh hu tang bo. Kei jong hin katheh hu kha lou chu kasei vang a. Ave a kapon. Kagel ji tho chu ahivang a, kavet mong mong ji chu. Adang hon bol nante kati. Ahi chu, imo jouse kibol a ahile dihlou chu la na. Laiya thu kasei hi kei sing kating adang ho chun chu theh um ti kagel a. Kavet tho ji chu. Hilai hi dihlou, lai hi jong bol na kati ji chu. Ahi dia lai hi katheh ji chu. Akikhen phat chapang ho hung kidung lhai hung chun nen diu. Donlou a ikoi a le in neipa hin message ahin thot ji chu ama hi. Tumasang chu message ahin thot chu. I umna sutheng hi Pathen houna khat ahi ti ahin thot chu. Kithopi ji tau na. Kei kagel chu ahipoi, mi khat koi u tin lo jong peu tei tei le, mi la kimu jou kit lou na. Chuti chu eiho ni bol u ngai chu la na. Hichu ahi Pathen houna igel phat le, nom thanom tah a nabol thei chu. Kei jong kasei vang chu kabol lou hilou pi chu na, hilai kabol lou vang a na. A khu kahin bol soh kei ta chu. Pastor hi vang a chu, kot gahon ding, lhung natheh ding, touna nagol ding, chuti le mi hung hon na welcome ding chu. Kabol bol jing chu. Ahivang a ka in a ho katheh kit lou ahi. Pathen houna hijeh chu kabol chu hijeh, in a khu kajinu hi dong tang u. Ama natoh a chu an hon dinga kanga ji. Ahung phat le lhung atheh ji. An hon phat le ihung thupi kit ji. Kasa tho ve na. Kagel gel le kei sanga ama lo hi tam jo ve ta vangam lhun phat le. Midang khat serving gabol hi Pathen houna lah a, Pathen hou mi hon abol hi tiu te na. Thanom tah a bol ti chu. Hijeh chun, hiche hi itahsa Pathen a katdoh, Pathen ivahchoina ho, material resources Pathen ihouna ho, midang serving ibol ho hi Pathen ihouna ahi. Conclusion a dingin, ahile hiche Pathen hou ahi tin isei uvin. Ahile, hoilai mun a chu Pathen ihou diu hitam na. Mi tamtah hin Pathen houna hi, houin bouseh dan a igel chu hilou chu. Kahin seinom chu, conclusion a kaseinom chu, Pathen hou hi Sunday ni seh seh, Wednesday ni seh seh, ikikhom ni seh seh u, hapta khat a khatvei kikhom ni seh seh nikho ahipoi. 24/7 tiu te, 27 hilou. Na, 24/7. Hapta khat a ni sagi sunga 24 hours. Hitia, hitia kasei chu. Worship engage in our lifestyle. Pathen hou tah beh ho chu ahinkho lifestyle a beh chu. Sports a che jongle beh. Na. Hoilai mun a che jongle beh. Koi ja pu khat chun tabernacle ei simpi uva, hiche tabernacle a article um ho khan sei sei a, eiho hi Pathen tabernacle ahi uvin, i che che nauva hiche tabernacle ho kitol ahi ti chu. Na. Ju kijoh na mun a na kache jong chu Pathen tabernacle chu kitol ahi. Hita chu gel a chu. Worship engage in our lifestyle na. I hinkho uva pe chu. Ajouva, Proverb lang kivetsah le kati, hiche kasei nu tabang chu lou ding. Hoina i um jongle, natohna mun a i um jongle, hoina i che jongle, kei hi true worshipper kahi ti chu hemil lou ding ti na, akilah jing kei ti. Chuchu i bol thei ahile, Pathen hou tahbeh chu, chuchu ho chu Pathen ahol ahi ti chu la. Hitia chu Pathen i houdoh diu chu kidei hi chu houbung, chujing a chu houbung kibol hi chu sopite ho. Hoitah in gagel le thanom di chu. Na. Kei jong ka thanom chu, chuchu ka gel phat le, ka lal lheh ji vanga, nikhat nile chuti bang chu i hung hidoh diu ka gel phat le, ka thanom kit ji a, ka kijit doh kit ji chu na. Chujeh chu, ipi jeh a houbung i bol ham, the purpose of the church is that number one, Pathen hou ding ihiuve. Ni um nalai in chuchu kit phat le kha kha nai sei kit ding ahin. Tunia dinga, Pathen thu, houbung thu i sei nau. The first purpose of the church is Pathen hou ihiuve. Pathen ahou tahbeh ho ahol ahin, ahou tahbeh ho hithei dingin eiho jong pan lau tin, Pathen pang u hite ti sei nau chan chu in tin, Pathen in abonchan phatthei boh peh tahen, ka kipah e.